Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Saatnya Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Saatnya Nyong dan Nona Manado, teman Pro 2. Kita so mo sambung saatnya tamu sore ceria. Salah, salah hari, sayang. Salah hari. Tamu sore ceria nanti besok. Kalau sekarang Nyonya Manado, tamang bacerita teman Pro 2, deng Arya di sini. Dan juga Lydia di sini yang sedari tadi so temani ngoni semua teman Pro 2 di Santai Siang. Betul sekali. Ini le mo temani semua pa ngoni di Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita teman Pro 2. Seperti biasa, dari jam 2 sampai jam 3 menjelang sore hari, torang dua mau menemani, mengisi ngoni pe kekosongan. Iya. Di sore hari, di siang menjelang sore ini yang kalau torang lihat cuaca kan rupanya dari tadi siang, dari tadi pagi sore terus. Iya. Somu-somu. Vibes-nya begitu, somu-somu. Tapi yang pasti teman Pro 2, torang nda khawatirkan soal cuaca. Betul. Yang khawatirkan soal apa tuh? Ini. Ya. Memasuki tanggal-tanggal menjelang transisi ini, kwa. Iya lagi. Bahaya sekali sih. Aduh, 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 aduh. Makanya kita lihat sekitar kita ya, bagian apa, teknik, multimedia kayak kurang semangat, kenapa gitu ya? Ayo, semangat, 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 semangat. Kenapa ya? Karena tanggal atau karena kita berdua ya? Aduh, aduh. Jangan sampai ya, teman Pro 2. Tetap harus semangat. Iya, pastinya. Dan siang hari ini pastinya torang mau ngobrol-ngobrol ringan aja, teman Pro 2, karena torang mau update lagi informasi terbaru dan terupdate dari media sosial spesial untuk semua teman Pro 2. Betul. Sebelum lanjut, kita li rupa merasa ini bulan Juni ini rupa cepat sekali. Iyo, kayaknya kemarin baru welcome June. Iyo, rupa kemarin baru masuk dan notif M-Banking. Iya, heeh. Cuma itu mungkin karena kepadatan aktivitas, torang pe, ya, semua-muanya lah, serba padat sampai-sampai torang merasa ini waktu berjalan cepat sekali. Betul sekali. Mungkin lah karena torang terlalu banyak kesibukan. Betul. Ya, memang terlalu sibuk sekali. Itu ternyata juga pengaruh sekali, apalagi for torang semua yang depe jam istirahat so nyanda terkontrol, so nyanda terorganisir dengan baik, so berantakan depe jam tidur, depe jadwal semua acak-acakan. Akhirnya torang rupa nda dapa rasa, ih, tiba-tiba besok so mo tanggal 20. Iyo, betul sekali. Apalagi ngoni ini relate nih, apalagi ngoni yang kerja, maksudnya nda peduli itu tanggal merah atau Sama deng sapa? Libur weekend sama deng torang begitu. Kadang-kadang torang sampai lupa, eh, ini so tanggal berapa, kang? Iya lagi. Pernah nggak sih terjadi pa ngoni? Karena kan mau libur ngoni gas, mau tanggal merah ngoni kadang gas, kadang nyanda. Jadi kayaknya nda terpikirkan kalau, aduh, nda sangka kote so tanggal 19, kayaknya so tinggal sekitar 10 harian lebih, torang bakalan meninggalkan yang namanya bulan Juni ini. So masuk bulan ketujuh, gila. Betul sekali, asli sih. So setengah tahun. So setengah perjalanan di tahun 2025. Kira-kira ngana pe resolusi apa yang so tercapai, Lydia? Sebenarnya sih resolusi tiap tahun kurus. Pasti kan so tahu. Bukan kurus sih, lebih ke pola hidup sehat. Betul. Begitu. Semua orang kan suka. Sama yang torang boleh lihat sekarang kan 2024 deng 2025, depe perbedaan cukup jauh, di mana orang-orang anak muda nih, khususnya anak muda, so lebih cinta olahraga, lebih mencintai pola hidup sehat, semua jaga makan, jaga pola tidur, ya walaupun nda bisa torang bendung juga, ada hal-hal yang nda bisa torang tolerir, seperti kerjaan yang menumpuk dan harus lembur dan harus, ya, begitulah. Mungkin bisa, boleh dibilang torang pe pemikiran so semakin terbuka, bersyukur juga untuk COVID kemarin ya. Bukan bersyukur karena katu banyak yang sakit, tapi kayaknya torang terbuka untuk sehat dan pola hidup sehat itu penting sekali. Betul, betul, betul. Syukurlah ya, teman Pro 2, apalagi sekarang kita masih lia orang-orang yang rutin bawa hand sanitizer ke mana pun. Kalaupun ada hand sanitizer, ya tisu basah lah minimal. Supaya katu ke mana pun torang pergi, apapun yang torang sentuh itu jangan sampai membawa penyakit for torang. Iya, sama deng kita sekarang, juga sih. Tisu basah kita standby karena HP kan harus selalu ada, torang pegang bawa ke mana-mana, ya, torang sembarang taru, taru di sini, taru di sini, torang nintau apakah itu bersih, apakah itu terkontaminasi deng virus-virus, karena kan sekarang COVID dan lain-lain, kata. Betul, dan lain-lain lagi ini. Jadi, ngoni teman Pro 2 kalau mungkin di kantor, ngoni jangan tersinggung kalau misalnya abis pergantian jam sama deng torang kan kerjanya shift-shift ya, teman Pro 2. Betul. Torang jangan cepat tersinggung kalau tong pe tamang, "Ih, kiapa dia datang tiba-tiba so se bersih tu meja?" Mungkin dia rasa kita kotor, bukan, sayang. Itu untuk menjaga ngoni dan juga torang pe diri sendiri. Jadi jangan tersinggung ya. Beda-beda katu orang-orang pe cara menjaga kebersihan. Iyo. Bukan so katu dia rasa ngoni yang kotor atau membawa penyakit. Iyo. Cuma katu mungkin di case lain, kita sejujurnya kita le rasa kita pe saluran pernapasan ini sesensitif itu. Iyo, betul. Ada yang gitu. Jadi katu memang sensitif dengan alergi dan lain sebagainya. Jadi katu memang tisu basah atau mungkin hand sanitizer harus ada standby 24/7. Kalau boleh ndak ada abis-abisnya dang. Kalau semua menipis, langsung torang restock, langsung torang, ya, macam-macam lah. Betul. Perlindungan yang torang kasih for torang pe diri sendiri. Iyo, betul sekali. Karena le, memang ya, ini katu memang COVID dan lain-lain kan. Betul. Bahkan sampai dong bilang ada yang varian baru. Dorang bilang kok katanya sekarang di Indonesia so mulai masuk, kalau ndak salah. Iyo sih. Soalnya kemarin dengar kabar, ya lagi-lagi berangkat dari Cina. Iyo, dari Cina. Tempat awal ya. Kong so menyebar di beberapa negara yang ada di wilayah Asia Tenggara. Asia. Terakhir kita dengar di Singapura deng di Hong Kong kalau ndak salah. Kalau itu kemarin sempat Singapura. Jadi rupa ya sedekat itu deng torang lah ya, teman Pro 2. Makanya jangan sampai torang pandang enteng dang istilahnya deng ini penyakit, walaupun torang so boleh mau dibilang lulus, lolos seleksi. Iyo. Jadi jangan sampai, yang paling pasti new normal itu harus tetap torang berlakukan. Betul sekali, teman Pro 2. Apalagi nih, teman Pro 2, yang namanya positive rate COVID-19 meningkat itu dari 2,09% itu di bulan Mei kemarin. Oh, iyo, iyo, depe viral di bulan Mei justru. Jadi dia makin naik gitu ternyata ya di bulan, memasuki bulan Juni ini yang awal bulan sampai tanggal 9 kemarin, sampai kenaikannya 3,13%. Wah, lumayan sih itu. Iya. Kalau torang dengar ini catatan dari Kementerian Kesehatan ya, bukan dari kita. Dari Kementerian Kesehatan. Itu updatean per bulan Mei kemarin. Bulan Mei kemarin. Wow, jadi tutup buku di bulan Mei. Awal Juni, awal Juni deh, awal Juni, awal Juni. Jadi ya, torang boleh lia lah. Kalau misalnya torang dengar 13% itu cuma kecil, aduh, jangan ngoni salah paham, teman Pro 2. 13% itu dari populasi negara Indonesia itu banyak sekali. Banyak sekali loh, teman Pro 2. Jadi jangan sampai lah ya. Apalagi for ngoni samua yang perjalanan dinas, perjalanan dinas, terbang-terbang ke sana ke sini. Selalu jaga kesehatan. Prioritaskan ngoni pe keselamatan juga deng orang yang ada di sekitar pa ngoni. Benar dan betul. Ya, namanya memang katu sekarang dong bilang, "Duh, tu penyakit kan torang nintau." Sapa le ini baba telepon? Tong pe bos. Memang torang nintau tu penyakit kapan datang, tapi intinya torang sebagai manusia yang punya pikiran ya, harus torang menjaga juga torang pe diri. Antisipasi itu harus sekali. Makanya kita bilang kalau antisipasi antibody, ya. Setelah, yang penting jangan anti kritik. Iya. Setelah COVID-19 kemarin katu pas Kementerian Kesehatan, bahkan WHO sendiri, dorang bilang katu, torang harus menerapkan new normal, normal yang baru, yaitu ke mana pun torang pergi pakai masker, bawa sanitizer. Ternyata katu memang harus seketat itu torang terapkan sampai dengan sekarang. Betul sekali ya. Dan yang pasti teman Pro 2, semoga ngoni katu di siang hari ini ya, di jam 2 lewat beberapa menitan ya, ada sehat-sehat, ada happy, ngoni pe mood bagus, supaya mungkin untuk ngoni yang kerjaannya sore ya, boleh kerja dengan baik, maksimal, toh ya. Betul, betul, betul. Yang pasti tetap stay tune deng torang, karena selain ngoni cuma di rumah aja, untuk yang teman Pro 2 hari ini ada kesibukan, ngoni pastinya ndak mau boring dang, ndak mau bosan karena torang mau ngobrol-ngobrol. Yang mungkin overthinking kira-kira mau balia sunset di mana karena Iya, nyanda ada say. Nda ada sunset. Pulang, pulang, pulang. Sudah aja pulang ya. Ada mungkin di antara ngoni yang rencana, "Aduh, memang sebentar sore kita mesti jogging sekalian lia sunset." Ya, kayaknya lia sunset batal, mar jogging kayaknya kalau ndak ujang jalan terus. Jalan aja terus. Digas terus. Even kalaupun ujang di luar, ngoni kan boleh jogging pakai treadmill. Pergi di gym, gym-gym sekarang ada yang dorang boleh service visit. Jadi boleh harian nang. Torang mau pigi cuma mau pakai beberapa sarana atau mungkin fasilitas yang ada di sana, oke-oke aja. Terserah lah. Tergantung ngoni pe niat jo. Kalau memang ada niat, samua mau jadi. Betul. Yang pasti torang tetap harus menjaga kondisi tubuh. tubuh lawan yang namanya COVID itu, teman Pro 2. Betul. Walaupun deng torang lebih waspada dengan itu juga, kasih lebih tenang tu diri, jangan terlalu heboh dengan, "Aduh, COVID so bagini-bagini," nda usah. Jangan panik. Jangan panik. Jangan panik. Semuanya ada kan, ada jalan keluarnya. Yang paling pasti itu dia tadi, no. Cuma katu sesederhana torang cuci tangan rutin, bawa sanitizer atau mungkin tisu basah yang mengandung alkohol yang boleh mo mengangkat kuman-kuman membandel. Betul. Masa cuma ngoni pe hubungan boleh ngoni jaga, ya kan? Kebersihan diri juga harus dong. Iya, itu lagi. Eh, kita teman Pro 2, yang pasti torang lagi live streaming juga di YouTube RRI Manado. Yes. Jadi dari sekarang kalau ngoni mau komen-komen info terbaru yang ada di media sosial, boleh banget, nanti torang bahas sama-sama. Karena sore ini kayaknya torang mau santai-santai dulu. Karena torang dua pe mood tergantung cuaca sih. Torang slow-slow aja dulu. Torang mau bahas semua yang relatable deng teman Pro 2. Karena torang pe topik, torang mo spill abis ini jo, kang. Abis ini jo. Yang pasti ngoni untuk bergabung boleh dari 97,7 FM, RRI Digital juga yang ada di luar Manado. Mungkin ngoni lagi di Tomohon, Tondano, Bali. Yo, di luar Sulawesi Utara lagi. Cuma satu-satu boleh. Oh, boleh, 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 boleh. Nyanda kata. Mau makan waktu, kang. Pokoknya penting ngoni semua yang di luar Sulawesi Utara boleh bergabung lewat RRI Digital dan pastinya lewat YouTube RRI Manado. Neh, nanti torang mau spill di mana ngoni boleh WhatsApp di segmen selanjutnya. Yang pasti tetap aja di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacerita, teman Pro 2. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Te kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ja main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja, toh. Tapikir koe anugerah terindah, nyatane koe mong tapi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Saatnya Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Oke, masih di Nyong Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Oke, teman Pro 2, sekali lagi torang mau informasikan untuk ngoni, torang sampe menjelang jam 3 bakalan temenin teman Pro 2. Betul. Boleh banonton jo sekarang di YouTube RRI Manado. Like-like, komen-komen, subscribe. Template sekali, kang. Iya deh. Deng WhatsApp Pro 2, kalau misalnya ngoni mau update ya, yang lagi viral di media sosial, boleh banget di WhatsAppnya Pro 2, 0897249977. Betul. Atau sore ini ngoni mau kasih ucapan apa gitu, pa Lydia atau Arya, boleh. Atau kalau mau kasih ucapan, kasih cookies. Iya. Atau ngoni mau tanya nomor rekening. So talebe, so itu. So talebe, kang. Aduh, enak. Disclaimer, cuma baku sedu. Mar kalau ngoni mau serius akang, boleh no. Boleh no. Jangan cuma hubungan diseriusin. Yang paling pasti sampe menjelang jam 3 sore nanti torang mau, ya, ini ada fans. Asik, Om. Nah, ini no, tantangan. Iya lagi. Di balik kerjaan, aduh, ya. Betul, betul, betul. Asli, komang. Yang paling pasti buat sobat teman Pro 2, jangan sampai lupa gabung. Kalau misalnya ngoni juga pengen nimbrung pa torang pe topik di sore hari ini, boleh kasih tahu di WhatsApp 0897249977. Kita so bilang sih tadi itu, kita so bilang teman Pro 2 ya. Nah, ini makanya terdistraksi kok deng tadi dang, aduh. Ya udah deh, teman Pro 2, torang lupakan untuk hal yang itu di luar sana, teman Pro 2 jang perhatikan. Yang pasti torang mau bahas soal yang update-update di media sosial. Betul. Tadi Arya so sempat ketemu nih, teman Pro 2, yang update. Agak random juga sih kalau mau bicara soal yang update. Ternyata kote kalau torang bicara soal media sosial, ya, dia kan katu tergantung dengan user, tergantung dengan torang pe interest. Kalau misalnya torang sering lia konten-konten mukbang, konten-konten tutorial masak, ya nda usah heran kalau misalnya torang sering ketemu dengan konten-konten atau bahkan justru iklan-iklan tentang produk-produk makanan, tentang tutorial-tutorial memasak dan lain sebagainya. Betul, betul, betul. Jadi tergantung juga dari teman Pro 2 ngoni pe handphone. Jadi makanya ta bilang kalau misalnya ada, boleh berbagi di sini. Kalau rupa kita contoh begini, nah, karena katu kita sering explore-explore tentang running, tentang olahraga-olahraga, rupa begini muncul-muncul, beda-beda. Sama nih kalau Lili buka depe explore Instagram, mungkin le agak lain. Kita tentang, karena itu tentang pernikahan kebanyakan. Karena kemarin viral sekali pernikahan artis ya, jadi itu yang muncul-muncul. Kita kira mau kawin ulang. Nyanda, kan? Emang boleh? Oh, emang boleh? Ini boleh. Emang boleh? Nggak bisa ya. Oke, teman Pro 2, kalau dari kita sih ada juga yang trending nih di TikTok. Apa itu? TikTok. Ini nggak apa-apa kan kita mau cumu tuh? Nggak apa-apa lah. Ini kan platform yang digunakan semua orang. Betul. Ini kalau kita di TikTok tentang BSU. Oh, BSU. Iya, tentang BSU. Tahu kan apa BSU? Nggak tahu apa itu. Bantuan subsidi, tolong dibantu, upah. Bantuan subsidi upah, guys. Oh, yang trending kemarin kan, iya, yang, betul, dapat bilang untuk semua pekerja yang depe pendapatan di bawah UMR. Iya, atau di bawah 3 juta, sekitar 3 jutaan lah, maksimal 3 juta 400-an. Akan mendapatkan bantuan dari pemerintah. Betul sekali. Keren sih. Ini so boleh diberlakukan, so boleh dinikmati. Iya, katanya ini so mulai ada yang komen-komen, ada yang terima, ada yang belum. Makanya dong tanya kenapa pemerintah bilang ini akan, apa, diberikan subsidi, tapi sampai detik ini belum. Sampai detik ini belum. Tapi ternyata kita coba-coba cari tahu komen-komen nih di media sosial. Ternyata katanya netizen-netizen pe pendapat netizen pe pendapat ada yang sudah terima, ada yang belum. Ternyata mungkin dia kerjanya bertahap gitu. Sistemnya tuh bertahap, teman Pro 2. Torang memenuhi kualifikasi ini. Menurut aku sih, kayaknya enggak. Kamu kan gajinya di atas UMP ya. Jadi berbahagialah ngoni untuk yang di bawah UMR. Sebenarnya sih kalau kita baca di bawah 3 juta 500-an deh. Maksimal itu 3 juta 500 itu dia apa? Bantuan subsidi upah sebesar 60 juta 600 ribu. 600 ribu. Cuma ternyata kalau nggak salah harus ada syarat berkas BPJS Ketenagakerjaan. Betul, dia harus aktif di BPJS Ketenagakerjaan sampai terakhir pasti Mei kemarin itu masih aktif. Harus aktif. Begitu, teman Pro 2. Ini syarat wajib. Jadi kalau misalnya ngoni suka mau mendapatkan fasilitas yang satu ini, subsidi dari pemerintah. Alangkah baiknya ngoni so boleh urus ngoni pe hal-hal berkas-berkas yang harus diselesaikan supaya katu ndak le ngoni ke depannya rasa, "Duh, ternyata kote mesti begini, begini, begini." Iyo, kadang kan kadang torang dari media sosial torang lihat trending tuh, begitu. Torang bilang, "Ih, kita kan memang gaji di bawah begitu. Kiapa kita ndak dapa dang?" Jadi nyanda semena-mena. Ternyata ada depe persyaratan yang mungkin ngana nyanda memenuhi, say. Ada harus kepengurusan yang harus diselesaikan. Jadi yang terbaru nih, teman Pro 2 ya, 2 bulan terakhir di bulan Juni dan Juli itu besu kita kasih tahu teman Pro 2 dari yang kita rangkum dari media sosial juga sih, teman Pro 2 ya. Bagaimana itu kata? Mesti warga negara dan peserta aktif BPJS. Jadi ngoni mesti ada BPJS Tenaga Kerja, teman Pro 2, ketenagakerjaan, gaji atau upah maksimal 3,5 juta per bulan. Bukan aparatur sipil negara ne, bukan prajurit TNI dan juga anggota Polri, dan tidak sedang menerima bantuan sosial lainnya. Oh, ini nang so ada depe syarat dari Gemini. Betul, thank you Gemini. Sama tuh yang kita udah bilang. Makasih ChatGPT. Cuma kata ini valid, ini valid, ini valid. Kalau kita tadi memang bukan ChatGPT juga, bukan AI ne. Ini memang informasi yang akurat. Cuma tuh ini valid, ini general. Ini kata hal yang wajib diketahui semua orang lah ya. Jadi sekali lagi buat semua teman Pro 2, kalau misalnya ngoni suka dapat 600 ribu free, pastikan ngoni warga negara Indonesia dengan nomor induk kependudukan yang valid. Karena ternyata ada yang nggak valid juga. Ada yang masih pakai KTP, KTP format lama, ada depe masa berlaku yang pada akhirnya kalau tanggal itu so habis ya sudah no. Jadi mesti update lagi. Harus diurus juga. Ada kan yang so seumur hidup kan? Ada yang so seumur hidup karena itu diberlakukan kalau nggak salah baru beberapa tahun yang lalu. Betul, betul, betul. Mohon maaf, ini foto ini boleh dicopot aja gak sih? Ini tantangan for ngana supaya lebih profesional gitu. Jadi profesional dulu. Jadi boleh mau bungkus akang kacang tuh muka itu. Yang paling pasti buat semua teman Pro 2, kalau misalnya ngoni terkendala di KTP, alangkah baiknya langsung urus di Dukcapil. Dukcapil. Nah, kadang kala torang kan persyaratan satu ada. Gaji memang di bawah 35, bukan ASN, bukan Polri, nyanda sedang menerima, mar nyanda aktif ngoni pe BPJS Tenaga Kerja dari kantor. Ini dia. Itu artinya ndak bisa ne. Ini jangan, tidak, jangan menyalahkan lagi pemerintah ini bagaimana. Nyanda, sayang ne. Jadi mesti teliti lagi. Mesti teliti, mesti follow up terus semua informasi yang ngoni baca di media sosial. Betul. Jangan sampai ngoni lia, ih, mau dapat 600 ribu kote orang yang gaji di bawah begini, begini, begini. Oh, tunggu-tunggu jo, tunggu-tunggu jo. Sampai ayam kincing lah. Atau misalnya semua sudah, terus ngoni sekarang masih menerima bantuan sosial yang lain, misalnya dari Papala. Itu dari Papala pun itu dari pemerintah ne. Betul. Jadi itu nda akan dapat. Jadi dia nda akan kayak, dia nda akan double. Oh, jadi kalau misalnya dorang so baterima, kalau di desa-desa kan, let's say BLT. Bah, bisa. Jadi kalau penerima BLT nda memenuhi syarat. Iya, karena dia kan so terima bantuan sosial yang lain juga kan. Itu sama bantuan ya. Jadi jangan samua ngoni mo. Iya. Ngana mendua hati aja dilarang ya. Aduh, apalagi mendua bantuan. Oke, teman Pro 2, itu yang di, karena kata mungkin justru orang yang berpikir, oh, ini peluang supaya boleh mau dapat. Iyo, aduh. Jadi semua-semua serba dipilah dan dipilih juga. Iya, jadi torang musti teliti ne. Biasa kan torang tuh cuma cari tahu apa yang lagi viral, apa yang apa dari media sosial itu. Betul. Salah satunya ini kita penasaran karena banyak yang itu BSU yang tadi. Karena banyak yang komen-komen, ternyata sabar ya, ini juga bertahap dan harus ada ngoni masuk dalam syarat-syaratnya. Nah, selain itu, Ah, ini lagi. Ini wajib semua teman wajib musti tahu. Kalau ngoni penasaran, kira-kira ngoni terlalu besar sih. Kalau ngoni penasaran bagaimana mau cek, kita baru mau bilang ini. Cara menerima, siapa saja atau ngoni maso ndak untuk menerima BSU ini ya? Boleh langsung cek di situs resmi BPJS Ketenagakerjaan gitu. Di bsu.bpjsketenagakerjaan.go.id. Atau juga di JMO aplikasi ya, di Jamsostek Mobile. Oke. Gitu. Jadi kalau ngoni belum ada, download sekarang. Download sekarang. Iya, karena kalau kita orang so promosi akang ini BPJS. Ya, ada kan torang sama-sama bekerja di bidang pemerintahan ya kan. Sama-sama torang jadi duta JMO aplikasi. Jadi yang sampai lupa nih teman Pro 2, supaya ngoni nda salah kaprah, nda salah paham, apalagi so tunggu-tunggu nyanda. Iya. So baharap-baharap mau dapat, ternyata kote ada beberapa persyaratan yang so ini ya, memenuhi syarat. KKN kan. So KKN. Kasana kamari nyanda. Oke, teman Pro 2, itu yang lagi viral atau yang lagi trending. Jadi, kita pe tok-tok. Intinya nih, teman Pro 2, apapun yang ngoni lia di media sosial, alangkah baiknya dibaca dulu baik-baik, ditelusuri. Teliti ya, teliti, lebih harus seksama. Teliti ya. Ngoni lia depe sumber ini valid atau nda, apakah akan ada syarat-syarat atau nda. Kalaupun so ngoni so terbukti betul dan terbukti real untuk segala macam informasi, apalagi kalau misalnya bacerita soal bantuan-bantuan kan katu orang-orang le samua perlu. Iya, betul. Namanya dibantu ya. Namanya dibantu. Betul, betul. Yang paling pasti rupa tadi, kalau misalnya ternyata kote ngoni le di wilayah domisili pa ngoni so menjadi penerima BLT, kan sama-sama bantuan. Ternyata kote tidak memenuhi syarat atau mungkin kualifikasi untuk BSU di tahun 2025. Betul. Jadi untuk ngoni yang mungkin so cek nama-nama ya, untuk periode Juni dan Juli ini so mulai dilakukan pemberian bantuan ya. Oke, betul. Dan yang memenuhi syarat sama yang kita bilang tadi, jadi sekali lagi periksa lagi ngoni pe status secara berkala nih melalui situs yang sudah torang dua kasih tahu tadi. Dan pastikan ngoni pe rekening juga aktif, ne? Aktif. Karena kan dorang mau kirim ke rekening. Iya, betul. Kalau nda aktif, pake jo torang pe rekening. Nimbole, say. Nimbole to? Sesuai, musti sesuai nama penerima. Atau torang musti beking QRIS di muka situ, so. Ah, jadi kalau nda ada rekening, so musti beking. Musti beking. So musti beking lagi supaya samua-samua so memenuhi syarat, ri. Iya. Kong itu tu mo kase ke mana? Ha? Betul sekali. Kembaliin aja ya. Aduh, aduh. Jadi begitu. Jadi teliti lagi, teman Pro 2, ya. Oke, torang masih mau update-update lagi nih, teman Pro 2. Siapa tahu di antara ngoni juga yang di Kota Manado, Sulawesi Utara yang mungkin sempat cek juga untuk BSU ini dan ternyata ngoni menerima, nanti boleh spal-spill. Nanti boleh kasih-kasih komen di sini. Pas ini nih, dari WhatsApp ada Ray yang so bergabung dari Winangun. Yang lagi tren nih BSU, kenapa belum cair? Spill depe cara cek. Depe cara cek torang so kasih tahu tadi. Ngoni musti mo lia di websitenya BPJS Ketenagakerjaan, apakah ngoni pe nama terdaftar sebagai penerima atau nyanda. Jadi pastikan Ray ngana pe syarat memenuhi semua-muanya rupa tadi. Yang kita so kasih tahu tadi ya. Lebih gampang sih sekarang torang download aja ya aplikasi JMO. Iyo, betul sekali. Kayaknya memang mau duta tong dua ini no. Duta jam. Kurang mau tunggu orang BPJS Ketenagakerjaan datang, gua kasih. Ih, sama ada kerja sama, kong so terus pigi di LPU. Cuan lagi. Aduh. Jadi pastikan nih teman Pro 2, berlaku, sekali lagi berlaku for semua yang ngoni baca di media sosial. Betul. Deng for Ray, semoga ini juga menjawab pertanyaannya. Pertanyaan yang sudah diberikan. Betul sekali. Kalau ada juga yang lagi dengar terus ngoni so terima gitu ya, nanti kasih tahu kira-kira gimana sampai ngoni boleh terima supaya teman-teman lain boleh ikutan. Betul. Apakah kalau misalnya torang mau lia di media sosial kan katu mungkin sebagian besar konten-konten yang ta-up di wilayah Pulau Jawa sana. Apakah ada perbedaan yang torang di Manado atau bagaimana ini? Iyo, betul sekali. Karena kan ini udah Juni Juli so mulai pembayaran ya. Tapi sabar katu kwa, bertahap. Bertahap. Yang paling pasti follow up terus. Yang penting lancar. Kalau ngoni pe berkas pun so maso, so valid, ngoni so jadi ASN, so ada daftar di list penerima BSU 2025. Ya, bersabar aja. Mungkin bertahap juga sama yang Lydia bilang, di beberapa pulau dulu atau mungkin ada beberapa kota yang so mendaftarkan juga. Sesuai dengan tahapan-tahapan, karena kata kan dorang ini satu pintu. Iya, betul. Jadi pikir positif aja atau mungkin clearing dari banknya atau seperti apa. Betul. Gitu. Oke, update lagi media sosial nih teman Pro 2 dari Arya. Ada tren velocity terbaru. Kayaknya itu lagi dicari-cari ya. Cuma kalau itu hiburan juga. Iya, hiburan juga sih. Cuma kan ada tipikal yang kalau kumpul dengan teman-teman langsung update, "Iya, ada velocity terbaru," langsung belajar. Enggak, tapi belakangan ini keseringan diajak TikTok, entah itu yang terbaru atau nyanda, tapi TikTok kwa dulu ya, gitu. Memang sih kayaknya merambah dari semua dunia. Ini sampai ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak semua deh kayaknya nih, Arya. Lagu kan. Cuma katu itu no beda-beda katu. Sama kan katu orang tahu sekarang pakai platform media sosial ini, TikTok ini. Bahkan kalau misalnya orang mau lihat di beberapa tahun terakhir, informasi yang valid semua generasi Z, generasi milenial semua cari informasi di TikTok. Iya, betul. Karena langsung ada berserta dengan sumber-sumbernya. Kan sekarang le so dimudahkan dang. Torang nda perlu mo pigi di kolom pencarian for mo cari sesuatu. Karena kalau torang mo scroll di comment section, di situ ada beberapa keyword yang ada tanda biru. Nah, torang kalau mo klik langsung mo muncul. Langsung, iyo, makanya. Sesederhana itu. Jadi kita rasa jago sih ini algoritma dari TikTok. Dorang boleh mo bekinan dorang pe user betah sekali di situ. Iya. Makanya nda heran kalau tertarik dah. Betul, nda heran kalau misalnya mungkin ngana salah satu, Lid, yang scroll-scroll TikTok, nda sadar so 3 jam kote. Iya, asli. Betul. Ini pengalaman, ini cerita pengalaman. Oh, bagaimana itu? Nih. Kemarin rencananya mau tidur siang kan, sempat dapat, aduh puji Tuhan, alhamdulillah dapat off 2 hari berturut-turut kan. Nah, karena tukar-tukar jadwal begitu. Terus mau suka tidur siang. Yang bocil so tidur jam 1. Takage kamari bocil so bangun so 4.30. Waduh. Kong mama masih deng HP. Nah, seperti itulah media sosial, teman Pro 2. Waduh. Penasaran dang, mau nonton live, mau lia-lia info. Padahal sih, tapi asli kalau soal BSU, kita kaget sih tamaso pa kita pe tren. Karena kita ndak sempat bacari-cari soal BSU. Nah, kalau BSU justru kita, BSU kita dapat informasi dari Instagram. Insta ya. Karena memang belakangan ini memang lagi Instagram kan masih depe informasi-informasi masih general. Boleh. Oke. Kalau dari pa ngana di TikTok itu, TikTok apa? Banyak sih ini. Oh ya, ini yang bisa dipilih ini kayaknya lah. Ini gosip-gosip. Eh, itu hanya nak bacarita gosip, eh. Iya sih. Di sini, ini betul, ini trending yang boleh mau bilang memang lagi trending. Depe populer, pencarian paling populer paling populer, betul, betul. Macam-macam. Rupa tadi velocity tren terbaru 2025. Banyak lagi, rupa ini nih, tren senyum gigi ditutup lidah. Bagaimana itu? Oh iya, sama sih kalau itu. Bagaimana itu tren Kayaknya terus terbuka senyum gigi ditutup lidah? Ini so termakan media sosial sendiri sih ini. Iya, tapi itu bagaimana? Ya seperti kayak mar begini nih. Kayaknya kalau sama dengan TikTok, tren-tren kayak gini kayaknya cuma bikin hiburan deh for torang. Cuma kita pun bikin, kita bikin semua tren di TikTok ini cuma sebagai hiburan sih, nda kita bikin sebagai lifestyle dang. Harus mau iko kalau misalnya di tren TikTok ada begini-begini. Apalagi kalau dorang so jaga bercerita dang so singgung-singgung tentang standar sosial, standar TikTok. Iya, nah, betul, betul, betul. Ini le so beda cerita ya. Di mana torang so bikin ini media sosial jadi torang pe patokan. Torang nyanda gaul kalau misalnya nyanda ikut tren ini. Torang jadi ketinggalan sekali kalau nyanda bikin tren velocity terbaru. Iyo. Dan pada akhirnya orang-orang so anxiety, so jadi antisosial, so ansos, so menyendiri, so sama orang so jadi introvert. Makanya. Apalagi kalau misalnya ngana pe media sosial muncul souvenir dari pasangan yang baru-baru menikah. Spill souvenir. Oh. Untuk ngoni yang menikah, galau nda sih? Mau pilih souvenir yang mana? Coba, coba kalau ngana, kan itu sempat lewat sih pa kita. Iya, bukan lewat saja sih kalau pa kita. Memang kita tekuni. Oke. Gitu. Apa sih depe souvenir? Kurang tahu ya. Masa kita mau bilang di sini? Pokoknya yang pernikahan artis Oh, yang kemarin, Al Ghazali kan? Ghazali dan juga deng Alyssa. Alyssa Daguise lagi ya, justru ini kalau pa kita pe algoritma TikTok sendiri beda. Apa? Yang ta up ulang ini kasus Mulan deng Maya. Iya. Ini no media sosial. Kadang depe orang sendiri mungkin sudah melupakan. Iyo, betul. So lupa dengan yang lalu-lalu, tapi ngoni selalu mengingatkan. Cuma memang netizen Indonesia ini, depe asbun-asbun ini memang nya habis-habis. Aduh, apalagi ngoni yang masih muda-muda ngapain sih asbun-asbun, nda usah. Kalau orang-orang bilang kata supaya kata netizen-netizen baru tahu dang ini dorang pe case yang so terjadi generasi-generasi yang baru belasan tahun lalu. Padahal kan tuh nah harus dang. Iyo, betul, betul. Mendingan torang up to dorang pe prestasi, dorang pe bagus-bagus gitu, teman Pro 2. Tapi pernah nda sih ngoni setelah menonton sesuatu yang mungkin ngoni dalam situasi le memang lagi mau menikah, terus tiba-tiba nonton orang yang baru menikah, terus dia pe pesta mewah sekali, teman Pro 2, souvenir juga, ini no, kata premium. Sama yang kita bilang tadi. Dia so bikin media sosial jadi depe standar hidup. Iyo, makanya. Kita penasaran, ta mau tanya pa Kak Anto ini kalau. Aduh, dia sibuk sekali dang ini. Kayaknya ini malam bakupas kan? Dia sibuk sekali ini. Iya, betul. Tahu tanya kalau dia seperti itu. Itu kalau dia absen. Aduh, aduh, aduh. Oke, teman Pro 2 ya, nanti torang mau update lagi yang masuk akal di media sosial pa torang dua nih, teman Pro 2. Tapi pastinya ngoni tetap stay tune jo di 97,7 FM, teman terbaik kamu. Betul, Nyong dan Nona Manado masih mo bale. Betul, karena habis ini so jadi sesi terakhir, makanya jangan kemana-mana, tetap di Nyong Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Hit Music Station, Pro 2. Oke, dengan cepatnya kembali lagi deng torang dua di sini, Nyong dan Nona Manado. Teman bercerita, teman Pro 2. Iya, tadi torang so sempat bahas, teman Pro 2, yang lagi trending di media sosial, yang lagi dibahas-bahas, dan kayaknya jadi pro kontra juga, kang, tentang penerimaan BSU. Tapi torang so jelaskan tadi, ngoni bisa cek di mana, syarat-syaratnya juga seperti apa. Jadi, kalau misalnya ada lima syarat, satu pun ngoni nda, kayaknya itu nda akan diterima gitu. Nda akan diterima. Pada umumnya kan katu bagitu, mesti semua syarat dipenuhi, baru torang menjadi penerima untuk bantuan. Dalam hal ini BSU 2025, teman Pro 2. Betul sekali. Dan kalau misalnya lima-lima sudah, ngoni langsung cek aja di situs resminya BPJS Ketenagakerjaan. Betul. Gitu. Atau download aplikasi. Karena sejujurnya katu, ini kan hal yang so viral dari bulan Mei kemarin. Iyo, memang so lumayan viral. Jadi, nda ada salahnya juga, seharusnya ngoni agak pencuri start, mau cari tahu depe hal-hal yang harus ngoni penuhi juga. Sama yang tadi katu, ternyata ada beberapa orang yang so memenuhi sebagian besar berkas. Persyaratan. Cuma ternyata katu depe BPJS Ketenagakerjaannya nda aktif dan pada akhirnya ya. Iya, jadi follow up lagi lah ngoni pe BPJS Ketenagakerjaan. Jadi cek aja. Boleh dicek. Paling gampang sih aplikasi download jo sekarang. Atau setidaknya kalau mungkin ngoni rasa, kalau menurut kita sendiri ya, cuma kita nintau kalau di ketenagakerjaan, kalau di BPJS Kesehatan, kita rasa lebih cepat torang langsung pigi di kantor. Iyo, betul juga sih. Nda lawang dang. Jadi kalau misalnya supaya jelas toh. Supaya jelas, karena katu kalau cuma di aplikasi, rupa terbatas dang. Ada hal-hal yang sebenarnya torang mau sampaikan, mau utarakan, cuma ternyata ya depe jawaban yang diberikan oleh robot. Iya, betul. Nda sesuai poin yang ditanyakan atau mungkin justru cuma bikin torang tuh rupa taputar-putar di situ. Jadi lebih bingung no torang, mendingan langsung jo ke kantor tenaga kerja, ya. Betul, karena kita rasa nda mau padat-padat sekali juga sih. Kalau mungkin semua orang yang datang di kantor sana cuma mau menanyakan hal ini atau mungkin mau bertanya soal depe daftar penerima, ya nda ada salahnya juga. Nanti Arya kasih tahu di mana alamat BPJS Tenaga Kerja yang ada di Kota Manado. Nda mau buang-buang waktu. Boleh langsung Google jo. Soalnya kebetulan nda tahu. Gitu, teman Pro 2, selain itu kalau bicara soal media sosial pasti torang berbeda, kang. Iya, betul. Karena kita hobi scroll-scrollnya beda, hobi bacari-cari juga beda. Cuma kalau ngana interest di medsos apa, Lydia? Ngana pe timeline Instagram, FYP TikTok sama? Hampir sama, artis-artis. Kalau repot kan urus-urus rumah tangga artis. Betul, soalnya begini, soalnya depe candu itu media sosial, kalau torang klik satu, nanti langsung muncul depe berita tentang sang dia. Jadi rasanya mau tinis lagi, tinis lagi, tekan lagi. Itu memang secandu itu. Makanya, algoritma Instagram, algoritma TikTok memang begitu, bikin supaya semua user betah dang mo pake lama-lama dong pe Instagram. Mar kalau kita justru mo bilang beda, agak beda sih. Kita pe TikTok beda, kita pe Instagram lei beda-beda. Kalau kita Instagram tuh mungkin lebih terintegrasi dengan baik, dengan seksama daripada, cuma kayaknya beda deh kalau second account. Iya, bagaimana? Ada yang sama deng dia. Ah, kita rasa sama generasi Z ada yang second account. Betul, betul. Kalau itu sih karena jarang pakai Instagram. Jadi belakangan lebih ke TikTok. Jadi Instagram juga nya terlalu apa kita sih. Cuma kebanyakan info-info Pro 2. Info-info Pro 2. Ah, medsosnya Pro 2 yang Oke, oke, oke. Kalau kita justru beda. Berarti Instagram, Instagram ta pe main account, ta pe second account, deng TikTok. Ah, iya, iya. Jadi beda semua. Semua kita konsumsi. Asli penuh. Which is good. Iya, bagus betul, dong. Betul. Banyak informasi. Iya, banyak informasi. Betul. Yang masuk akal nih diambe-ambe. Yang masuk akal jangan. Yang positif-positif kita iko. Jadi sama deng yang kita bilang tadi, yang berguna-berguna kita beking supaya jadi motivasi, no, rupa katu konten-konten olahraga supaya kita lebih semangat berolahraga. Iya, betul. Konten-konten makanan supaya kita lihat tuh lebih Lebih semangat makang. Semangat makang makanan sehat. Iya, betul, betul. Karena tuh beda tuh, ternyata kote untuk konten-konten makanan sekarang le, kalau nggak salah di Instagram, dorang baru update dorang pe fitur ini, torang boleh mau leluasa explore dang torang pe interest, torang pe ketertarikan terhadap suatu konten. Jadi kalau misalnya makanan, torang pun boleh pilih healthy food atau mungkin kan sekarang banyak le orang-orang yang bikin tutorial baking torang mencampur-campurkan makanan yang boleh mau dibilang enak-enak sih, enak sih enak. Cuma kayak for torang pe kesehatan nyanda ada manfaat, nyanda ada nutrisi, nyanda ada gizi dan lain sebagainya. Jadi tergantung dari mana torang suka mau mengambil arah sebuah konten. Konten gitu. Deng di mana juga torang, apa ya, suka-suka mau lia media sosial gitu. Mau suka ta-update, update apa begitu. Pokoknya begitu. Jujurnya pas kita pe ponakan yang baru ulang tahun 1 tahun kemarin. Oh, so main TikTok. Ah, nah. Kira so main TikTok. So sering lewat lagi konten-konten parenting. Oh iya, betul, betul. Karena ngana mungkin sempat buka. Kita sempat buka, iyo. Kita apalagi ta pe kakak jaga kirim-kirim dang. Ini bagini torang boleh ja lakukan pa toddler, ternyata hal-hal begini ndak bagus for toddler dan macam-macam. Jadi torang jadi tahu dan kita le jadi kepo dang untuk mau menelusuri lebih lanjut. Akhirnya penasaran-penasaran buka lebih lanjut lagi. Akhirnya muncul-muncul. Akhirnya undangan kawin. Tunggu, sabar. Sabar nih teman Pro 2. Oke, kayaknya segitu aja dulu tuh kan ya, tong pe ngobrol-ngobrol hari ini. Aduh, padahal masih suka mau bercerita eh. Tapi yang pasti asik kalau bicara soal media sosial tuh sebenarnya luas, Luas sekali. Banyak sekali tren-tren yang lagi viral, yang lagi update juga, tapi nggak bisa torang bahas sama di sini. Jadi fokus aja di tadi. Untuk minggu depan. Betul, torang keep lagi karena kayaknya setiap Kamis bakalan torang update terus yang dari media sosial. Yes, ya, teman yang Pro 2. Seninnya nanti ada topik tersendiri teman Pro 2 ya. Thank you banget untuk ngoni semua yang so stay tune deng torang, so dengar-dengar torang pe babacarita nih menjelang sore hari ini. Betul sekali. Jadi semoga bermanfaat for ngoni juga yang penasaran soal BSU, semoga boleh menjawab ngoni pe kepenasaranan. Yes, dan tetap semangat for semua teman Pro 2 yang masih akan melanjutkan aktivitas di sore ceria nanti. Bakalan ada Arya yang nemenin kalian semua sampai jam 7 malam nanti. Sekalian di sini Lydia mau pamit karena selepas ini Lydia mau out dulu dari ruang dengar teman Pro 2 ya. Mau pulang dulu nih sebelum ujang ya. Betul, tetap berhati-hati aja di jalan teman Pro 2. Hati-hati di jalan juga deng cuaca perhatikan terus. Perhatikan terus cuaca. Oke, kalau gitu Lydia pamit. Arya juga pamit, kita ketemu lagi nanti. See you and bye-bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.